Oke sahabat SB7 Mata, berjumpa lagi ya bersama saya. Kali ini vlognya itu tentang obat murah tapi mujarab, dan sangat dicari-cari oleh ibu-ibu ya, terutama untuk mengobati anaknya. Nah, ini obatnya itu khusus batuk dan demam. Ini dia obatnya. Nah, ini ya, Baby Cook sirup. Nah, Baby Cook ini berat bersih biasa 60 ml. Kemudian untuk kandungannya ada paracetamol 120 ml, guaifenesin 25 ml, kemudian chlorpheniramine atau CTM dia 1 ml. Nah, ini untuk dosisnya itu 2-6 tahun, 1-2 sendok takar, artinya 5-10 ml. Itu diminum 3-4 kali sehari ya. Dan kemudian untuk anak umur 6 tahun sampai 9 tahun, dia 2 sendok sampai 3 sendok takar, yaitu 10-15 ml. Ini sama aturannya 3-4 kali sehari. Dan untuk anak di usia 9 tahun sampai 12 tahun itu 3-4 sendok takar ya, yaitu 15-20 ml, 3-4 kali sehari. Nah, dan sini keterangannya untuk anak di bawah usia 2 tahun itu sesuai anjuran dari dokter atau perawat ya, dan juga bidan. Nah, ini dia, kita buka dulu. Kemasannya seperti ini, dari botol plastik, dan sini tidak diberikan sendok, artinya pakai sendok sendiri ya. Ini untuk masalah harga, seperti yang saya bilang tadi, amat sangat murah. Nah, karena harganya di bawah 7 ribuan ya, jadi tidak sampai 10 ribu. Nah, obat ini memang sangat diandalkan ya, atau dicari-cari oleh pembeli, terutama di tempat saya kerja ini ya. Jadi setiap datang, ada sirup Baby Cook, ada sirup Baby Cook. Nah, jadi seperti itu. Ada ini juga untuk para medis juga sering pakai ya, untuk bidan dan juga perawat dia sering pakai juga untuk pasiennya. Nah, jadi teman-teman, bila anak batuk dan demam, ini bisa jadi solusinya. Murah tapi mujarab. Wah. Di vlog kali ini itu saja teman-teman. Nanti saya sambung lagi besok atau lusa. Dan ingat, mencegah itu lebih baik daripada mengobati. Mencintai dirimu, keluargamu, dan juga pekerjaanmu. Dan salam SB7 Mata. Ingat ya, babyku. Dah.